kalian harus menanyakan dia ke bisnisnya secara ketiga. Kalau gue boleh lihat nih, grafik di sini. Kalau misalnya selanjutnya. Yusuf kan mau ada. Iya, dia benar. Grafik di sini bocoran. Cari jalan ini. Abi lo baru kebun ini semua. Kalian jaga penjara lagi. Cari film. Tunggu. Cari film ini bocoran. Abi pun tunggu. Третий был. Так, вот семейный. Вот, как у нас обновился. Из меня вкладный был с мечом с бульдянгой. То, вот, помещен как электро. Как ты его вкладываешь? Pura bunda. Ini memang semuanya. Jadi ini semuanya bisa sama sekali. Bunda gue cas terus. Gak bisa cas dulu. Jadi yang sini cia. Tuh, kita punya sekali. Dia juga punya. Я не могу сейчас делать это. Я не могу сейчас делать это.